Ayi nangivele mina guys ngiyavuka sekuseni lapha ngithatha ngizibambe ngebreakfast fast lapha bo Mastiers and Megan manje lana kudura ukuthi igomke kahle kahle kufuneka ngathi ungezwa nomuntu ophumele izimali zamafa or uthola izimali zero mina ngi-understand ukuthi wayebadurisa kangakule tolo lezi ezikuboma N12 N11 yes or bachajele ukuthi uzodlula ama-tourist na hayi phela lana kuyabiza ngcono bathi sithenge nge-ID ifune i-ID yangaphandle bakudurisela mara bangabona nemzansi uthenga ngeprice reasonable angazi ukuthi wayi kizo zonke izinto kumele sihlezi sifela abantu bangaphandle ayikhona umthetho wase-South Africa ko-change ufavor thina kuqala mangabe ungu-understand ukuthi ngizama ukuthina athi ngikenzele example fast lapho nisakhumbula le Durban bebatoyitoya bathi abantwana ba-outside South Africa basezikolweni mara base-South Africa bathi kugcwele chaza izinto ezifana nalezo nalana ekudleni kumele zikhawunte phela mara ngiyazi-ke ukuthi thina ama-South African citizen we only talkative online makube i-action idololo next nami ngiyazibala khona lapho sometimes ngikucabanga idayi no basilowile labantu ayikho into efana nale fast bese sesisendleleni lapha sengiyadla yes le nto lena engiyithengela ngiyazi nokuthi yini I know ayitaste-ke the way bengiyibukeka ngakhona ngibhekile lapha bengicabanga ukuthi itaste njenge-pizza or itaste njenge-pie ayidololo next mase ngiyiluma lapha yes sizwakala ezinye izipayice engingazi-understand ngiyazizwa nalezi zipayice zakhona ukuthi abazifakanga abazidlowelele fast bese sesiphezu kwe-N4 nalapha lidla phansi ibhantam lako malimami nikhumbuleni phela ukuthi line-engine ye-Audi RS3 that's why igijima kangaka nawo namavitla bathe ashiya sihlezilane and niyabona mos ukuthi isigijima phezu kwe-fast lane ikhombisa ukuthi kuyanyiwa la niyalazi-ke le bridge leli mawuhamba ku-N4 alidlali-ke ngamatraffic ahleza nje baningi kakhulu-ke abodriver banamathikiti we-speed trap abathole kule bridge leli I'm sure nathi le speed trap lesisibambile mfana uzobona ngeposi ngeke ayi lana vele bese sesihamba emthandazweni entabeni zenhlanhla lana hlezi igcwele abantu angazi ukuthi izikhiphana abazi kakhe basho mara namakara yaphaka nokuphaka lapho ubona abantu bakhuphuka ngezigubhu yeyi sitshelani lapho uma ngabe nithatha imali nathi sikhambe soyithatha I'm sure nakule ntaba lena kunamanzi wesiyalo ngiyazi ukuthi abantu bawathanda kakhulu amanzi wesiyalo yes sesamnandi ukudlula i-purified mangale emaplazini vane ngiwaphuze yes sengizizwe ukuthi yabona maye sengimqemana net ukuthi lawa lapha ayisesayabhora cause ihlezi igcwele abanye abantu bayanyokwenza izinto zabo ezisinaks niyabazi mara ukuthi abantu banjani yes umuntu othabona kahle ukuthi abantu bahlezi beza lana bazokha amanzi esiyaleni bayowaphuza afika ahlaba inkukhu lapha ikhathele enhloko ayishiye khona lapha ngizibuza ukuthi mara kahle lo muntu ucabanga njani enhle abanye abantu abamosha abantu lezi nyanga zenzisa abantu izinto ezishinga leceleni naye uma umuntu nje ucabanga njani ufika ubona kahle ukuthi abantu lana bafika bakha amanzi bawaphuza for a good reason wena maceda lapho ufika ukhatha izinkukhu zishiya khona lapha ayi yazi nayikhona nani khe nicaleni ucabanga mara sometimes abantu angibablame yazi nomhlaga ugcine sokwenza izinto bokucabanga ukuthi angeke uzuzenza that's why bathi never judge bathini never judge book by its cover hayi ngikhohliwe mara khona lapha fast bese sesisegoli lapha kwandonga ziyaduma yazi umshana ngelinye la ngibuza omunye umbuzo onzima njani ngahluleka nowuphendula ayi uthini thenga nini imoto uyithenga nini imoto uyithenga nini imoto malini imoto mothi ngiyithenga nini nelapha malini veteran malini veterani 50 rand yasoyithenga kusasa mara mshane understand ukuthi le moto ebengihamba ngayo bekungasiyami it was a sponsored car bengisemsebenzini mayicabanga ukuthi ngiyithenga ngani njengoba imoto ngingasebenzi so yabona abantwana abana filter shem bakhona ukubuza omunye umbuzo onzima kabi phambi kwabantu umntwana akavila ukubuza ukuthi wena waye unganamoto uzibani banyana nemoto sikhathi leso nihlangana nabantu vele ubona ukuthi baba be mara into engichaza kuyi-1 nabo bazokhula bazofika kule situation lo mbuzo kwamshana ungidla ubusuku bonke ngathi yazi nake ngishaye around lapha ka-Toyota ngiyobona ukuthi angiqualify for imotonyana encanyana nanoma bangangibhadalisa 800 per month okungasenani ayi lana vele bese sengifikile kunjayami upuleng lapha ngimtshela ngisasuka eMiddelburg utejo wanginamali wadami malume kamshana zwakala sibona ukuthi angeke sikenzele iplani na hey kumnandi kuma-dealership mawufika lapha bayakubuza ukuthi ufuna uphuzani sengiyazi ukuthi maye mangomile nginganamali ngizoyenza ngathi ngiyothenga ikari mangifika lapha ngiziphuzele ikholi ceda lapho ngithi ngiyabuya ngisolungisa izinto zami ebhenki igona mara niyabona ukuthi mina bafowethu ngiyancanya ngihlezi nginipha amaplani agrand ukuthi ngizitholele izinto zamahala mara nina tololo next ningiplage nokungiplaka ningibiza nasemsebenzini wenu ukuthi ngizonivakashela at least ngizophuza ikofu lamahala-ke orini lana nisebenza khona wekha ama-drinks yabona mangabe usebenza lana ngekho khona ama-drinks isivakashi basifikile basi-offare next aniholi sharp yekela ngiyadlala lana bese sesibhizi ngenye iphepha okenzima kakhulu guys balekile ukuthi before usayina amaphepha ufundisise and ubuze umbuzo nanoma ungawubuza ka-100 as long ungaka-understandanga akunandaba buza bazokuphendula especially mangabe uthenga imoto ngebhenki boyifinansa make sure ukuthi uyabuza uzubuzisise nanoma ungahamba nala mafomu ekhaya yofundisa ikhazini yakhe ehlakaniphe kakhulu nanoma ungacashi loyo ukuthi u-understande that's why ekugcineni masekucala ukuthi boom ama-balloon payment abantu bayathuka bathi yini mina ngiyazi le nto le kanti no wena ufundanga bese ujabule kakhulu ujahele kuyodrive and ukuthi imoto uyithenga kubani kubalulekile cause abanye abekho transparent mara ayipule ngiyamthemba bafethu mawufuna uthenga imoto contact into angichaza ngayo ukuthi upatient for ama-client yakhe usineka igama lakhe lisithune engimnikeza lona from namuhla mawufika eToyota yathi honey june egoli ufika ukuthi ufuna upule ngangiyakutshela iservice yakhe it's the best mara bafethu niyazi le ngoma lena kasiyasheza ethi nkulunkulu ngiyabonga konke ongenzela kona ngibonga uthando ongipha lona nezibusiso noma ngona abuye athi ngibonga ukuthi ngisaphila abafila bazonithipha netalent ewanginika ngiyabonga abantu bayangifila umdali wathi
ayijikiswa uye kuphela ongayijika ngithemba wena kuphela yabona manje I can clearly relate kula ma-lyrics wakasiyashisa enhle kuyazini athi ngishayele ngoma i-full blast lana emotweni vele ngisala ngiyibeka ku-repeat mara before ngiyibeka ku-repeat kumele ngishayele yaka-youngstana le nithi camago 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 ngibonga uthando engilinika ngabantu abafethu ngiyabonga uthando engilinikwa yini. Let's welcome my new baby firstborn vane ngibona abantu bathiya amagama so nami lena kumele ngithi igama awungeke bafethu cabanga sengithi kumoto snow awu yazi yayinhle imoto bafethu yazini kuba umagogo bekasaphila zoba yi-first passenger princess yala ayi mara yazini umshana uzayibamba-ke.